Anginivusele bazalwane namuhla ekuseni egameni lenkosi yethu lenjesu. Simbonga uNkulunkulu ukusipha impilo aphindze asivuse sibe ngilabaphilako. Ngiyacela bazalwane sesigijime siyawubukana live laNkulunkulu la encwadzini yeZakaria chapter number 2, sibuke kusukela kuverse 1 esehle naso lesahluko. Ngenxa yesikhathi bazalwane ngeke ngize ngifunze, kepha nje ngidawuwakhuluma lamagama. La sithola indzaba lithi iBhayibheli lenceku yaNkulunkulu le lengiZakaria ibona umbono. Lithi live laNkulunkulu ubona ingilozi yokuqala iphethe insambo iyawukala. Uthi makayibuta ukuthi uyaphi, ithi iyawukala eJerusalema. Bubanti nebudze bayo egameni lenkosi yethu lenjesu. Lithi ke live laNkulunkulu seyendlulile lengilozi ngoba ngathi kwakusheshwa. Kuqhamuka lenye ingilozi yaNkulunkulu ithi gijima uyawumisa lelijanga ulitshele ukuthi iJerusalema angeke isakalwa, seyiyawuba lubonza lwemlilo egameni lika Jesu, ngoba ke uNkulunkulu seyuyawuba ligange lwemlilo egameni lika Jesu. Sekude longakhona kumejarisha iJerusalema. Ngifuna ukuthi namuhla kude longa measure your life. There is no demon that can measure your life egameni lenkosi yethu lenjesu. Akunabathakathi labanga measure your life egameni lenkosi yethu lenjesu, ngoba impilo yakho seyibelonga kuNkulunkulu. Kude simo lesinga measure impilo yakho egameni lika Jesu. Lithi iBhayibheli Zakaria lengilozi yokuqala wayibona yayiyawukala iJerusalema, kepha the second angel yayiyawutshela lenye ukuthi iJerusalema ngeke ize isakaleka. Angisho ukuthi kunetintfo letikala impilo tethu egameni lika Jesu, kunetintfo letikhona lesitatiko nathi le noma nga kwendeka ini siyaye bese sesithi mhlambe sivelelwa lithuba lelihle empilweni, sithi ayi mina ngeke ngize ngikhone ukukwenda lokho, mina ngeke ngize ngikhone ku achieve lokho. Leni it's because your life seyaba measured. Uticabanga wena ungahamba ugcine la, but angisho nanga ukuthi impilo yakho ibelonga kuNkulunkulu. No one can measure your life egameni lika Jesu. Nalabanye labakwatiko in your environment mhlambe kunemathuba lamahle lavelako bathi hawu ngeke aza kukhona bani lokho. Angisho ukuthi mhlambe bebakumeasure bacabanga ukuthi wena ungahamba ugcine la, but uthi uNkulunkulu namuhla your life will not be measured. Nobody can measure your life egameni lika Jesu. Akunamademon la ngameasureisha your life, akunabathakathi labangameasure your life. Kude umuntu longameasure impilo yakho. Impilo yakho ibelonga kuNkulunkulu. Ngithi namuhla stand up and utinyiketise, uvuke uhambe uyakwenda umsebenzi egameni lika Jesu and grab the biggest opportunities empilweni, ngoba nobody will measure your life egameni lenkosi yethu lenjesu. Your life belongs to God egameni lika Jesu. If ungakhona kumeasure ngokuthi uNkulunkulu mkhulu kanganani, kusho ukuthi somebody can measure your life. Masho ukuthi kude longakhona kumeasure ukuthi uNkulunkulu mkhulu kanganani egameni lika Jesu, kusho ukuthi nobody can measure your life egameni lenkosi yethu lenjesu. Nali ke lekugcina livesi lithi iBhayibheli encwadini yaHagayi, uthi lo mbhalo welive laNkulunkulu ukhona yini loke wabona inkatimulo yayitolo egameni lika Jesu? Uthi beyinkulu kakhulu leyo nkatimulo yayitolo egameni lika Jesu. But uphinze uthi lo mbhalo welive laNkulunkulu iyoba inkulu kanganani ke the second coming glory egameni lika Jesu, iyoba inkulu kakhulu. Angisho ukuthi maybe itolo the glory of God be measured, bongakhona kuyimeasure, but siphila esikhathini lapho khona the glory of God etimpilweni tethu is unmeasured egameni lika Jesu. Nobody will measure you egameni lika Jesu. Ku ministry yakho kude longa measure impilo yakho egameni lika Jesu. Emsebenzini wakho nobody will measure your life egameni lika Jesu. Kuto tonke tintfo lotentako no one will measure your life. Your life belongs to God egameni lenkosi yethu lenjesu. Amen.